Dawala sebab tahun yang bakal datang ke Tegal Kartu Marintis adalah Arjuna. Saya juragan, silakan ya, silakan. Bisa dibilang cilaka yang bakal datang ke Tegal Karang Tumaritis ini udah bukan dewa lagi, tapi paman Dipati Arjuna. Busuk. Jadi juragan Dipati Arjuna yang bakal datang ini ke Tegal Karang Tumaritis, itulah dia. Ya kalau memang musuh, jangan lagi satu, ribuan musuh bakal aku hadapi. Tapi kalau paman Dipati Arjuna dianggap orang tua pada diri aku. Malu pan paman Dipati Arjuna mah urusannya kalau kata dia biru, kudu biru, kata dia hitam, kudu hitam. Jadi juragan bagaimana ini? Maaf ya, aku mundur dari Tegal Karang Tumaritis. Ya, nggak disangka juragan Gatot Kaca gedean geeleh sama juragan Arjuna. Urat kawat, tulang besi, kulit tembaga, mata kaca negara. Barangnya mah kubur. Ini ada orang barang bor. Tibang lawan juragan Dipati Arjuna kudu nggak kuat ya, kecil dah. Cemen kalau kata bapaknya Roji mah. Malu juragan. Akunya jagoan, ini keleh. Dipanas-panasin hingga panas. Ya padahal juragan Gatot Kaca bukan kaleng-kaleng. Dawalangan mana Ki Lurah Semar Badranaya, bapak mah ada emang dari tadi pinggangnya lagi kerasa. Orang dijatuhin macet. Ikut tega-tega banget mana orang jalan ke sakit, dijatuhin. Ya rantainya udah ganti lah, kalau nanjak gigi 4. Kalau digas terus ya mundur. Iya dari kemarin juga kata kita lu begitu, kalau emang nggak mau biarin dia suruh naik Grab. Lagi sanggup-sanggup aja, artinya mah murun gondok. Narik tukang rebab, dia mah dari sononya mah murun pengen narik sinden. Ya. Dan narik sinden motor pegang nggak ada surat-suratnya. Besok musuh jadi bikin. Mana kabilatornya bocor. Orang-orang ngecek nggak ada yang motor kagak jalan bensin 2 liter habis. Lah ini cek, kirain kali udah kagak, kirain masih ada. Oh jajan pisang. Kemarin habis keluar cek bawa susu. Ada. Itu segala kupat, telur, ya orang marah. Orang gitu memang ambeknya doang gede. Apa? Apa cek? Ini disuruh ngomong gak mau. Dawala, saya juragan. Ya, mari kita musyawarah dawala. Rasanya Girang banget juragan mau datang ini ke Tegal Karang Tumaritis juragan. Ketika berana kekesian seperti sesebulan ongkosan penonton sungking. Kata sebuah. Kaki aksara kaki aksara atau lawang bodas aduh baju kurung dibungkus dia Gajah lawas pasal itu mana bangun pasal itu mana bangun aduh sayang kemudian kata jabulan kekosongan seperti sesebulan masa bikin meninggal bagus ngantosan untuk sopir. Aku kalau kecukupan Datang nera yang pangkona membanti nembalan ratu selendera saling sumawa ya saling sumawa. Dawala saya juragan, apa kabar? Baik dawala. Sud juragan makin lama teh bukan makin tua makin jelek, makin tua teh makin ganteng. Igitunya memboro-boro sifatnya perempuan, saya yang laki gue ngeliat juragan rasanya resep. Ya, coba itu tangan halus sampai ke tangan perempuan, pakai segala cincin lagi di belau sapir juragan. Bukan dawala, mana kulitnya bersih gimana, tangannya berbulu lace, apa bukannya kulitnya bersih dia mah cabri, badannya bagus, atletis. Hah? Apa Cep? Ngomong yang jelas apa Cep? Oh kayak Kayak oma. Oma mau udah tua tuh, Cep. Kayak saman. Dawal yang namanya hidup di alam dunia, kita bakal terasa hidup kalau kita berguna buat orang yang banyak. Nggak salah. Nah, sekarang ini teh milik buat si Dawala dan sebab Dawala bakal jadi orang yang paling mulia ini di alam dunia. Bisa dibilang jadi orang yang paling mulia apabila Dawala mau dibawa ke kayangan, diceburkan di kawah Chandra di muka, Dawala bakal menyelamatkan ribuan nyawa, jutaan nyawa. Kapan lagi kita bermanfaat buat orang yang banyak? Jadi saya teh kudu diceburin di kawah Chandra di muka. Iya, itulah Dawala ngomong mah gampang, siapa juga juragan mati malah takut. Iya, emang jodoh, umur, milik rezeki, aturan Yang Maha Kuasa. Boro-boro sifatnya harta kita, nyawa kita titipan dari Yang Maha Kuasa. Yang namanya titipan suatu saat bakal diambil lah. Tapi kalau ngambilnya ketahuan bisa. Jangan lagi saya, sama aja sama kalau ketahuan mah lu bahannya 2 hari lagi mati lah, ngeri. Makanya itu teh rahasia dari Yang Maha Kuasa. Mati mah rahasia. Jadi Dawala gak mau berkorban buat orang yang banyak. Karena begini juragan, maaf ini kepinteran tentu banyakkan juragan sama saya, sebab juragan bergelarnya juga Dokter Rambes RESEIR TE. Kalau saya mapan SD kelas 2 udah dipecat. Terus kalau kagak bayar-bayaran tuh ya bapak aja saya dari kelas 1 sampai mau naik kelas 2 kagak bayaran bisa lah, urup diberhentiin. Kalau saya dibawa ke kayangan, terus saya diceburin di kawah Chandra di muka, terus saya hancur, saya mati. Matinya saya kalau penyakit pada hilang, musibah pada hilang. Kalau penyakit terus, musibah terus, bencana terus, apa saja udah mati bisa jadi hidup lagi? Tapi ini mah aturan dewa, nggak mungkin dewa mah kudu bohong. Bohong mah juragan, ini lagi dewa juga makhluk. Sebab dewa bukan yang maha kuasa, dewa juga ada lagi yang lebih kuasa. Karena yang namanya makhluk hidup di alam dunia ngaku nggak pernah bohong, nggak ada juragan, nggak ada. Namanya hidup kita kalau dibilang paling jujur, hidup paling benar kalau kita udah mujur ngalor tuh baru benar. Kalau masih bisa bergerak, masih bisa keluyuran, masih bisa ngomong mah bohong ah, disebut jujur. Jangan lagi siapa pun Aceh aja ngaku sama bininya mah nggak punya duit, nggak punya duit, di kolornya mah tiba 200 mah ada. Makanya itu kolor bukanya di kamar mandi, takut bininya tahu. Hah? Ngakunya mau bisnis, pergi tahu-tahu lihat si Minah. Si Minah, Minah mana? Orang pule. Tuh. Kayak gitu lagunya banyak. Pakai segala depan jablay. Cep, boleh kita hidup laku. Sebab yang namanya manusia mah hiburan perlu. Cuman boleh kita hiburan ngukur, bukan ngukur tanah, ngukur diri, ngaca diri. Bang, penghasilan dari dagang ciput, setelah mesen ciput 20.000, dia berendam di rawa, dapat ciput harga 20.000, layaban lagi nyarinya mesen, adanya mesen 15.000, udah silem lagi. Boleh silem di rawa hasil 20.000, mendingan jadi buat anak jajan, buat jablay. Makanya dia mah palanya di air mulu. Orang silem nyari ciputnya bukan di sawah, dia menyarinya di rawa gede. Tuh. Kata kita kemarin buaya di rawa gede. Mana banyak yang pada wisata, sebab kayak gitu kita tempat wisata di Bojongmenteng. Orang udah pada ngepung, pada kumpul. Sebab ada buaya. Begitu dideketin bukan buaya, Acep telanjang lagi nyari ciput. Lah itu buntutnya yang kata orang buaya teh. Udah dikepung, udah apa, Acep lagi nyari ciput. Bukan buaya, ini mah bukan buaya. Bubar lagi orang. Alhamdulillah, sabar Cep. Ini teh bukan yang ngatain, kita mentimbang hiburan, jangan marah. Hah? Yang terkenal mah Acep sekarang di YouTube lagi viral. Iya, cuma dia mah viralnya ngaling-ngalingin kamera. Dia ini nonton gak tawa, kita atau yang tawa. Yang namanya hiburan aku dua dinyeng-nyengin. Mau atau syukur, nggak mau dipaksa diri sampean dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Kalau emang saya dipaksa, jangan salahin saya kalau akhirnya ngelawan sama juragan. Berani diri sampean, kalau soal berani mah berani daripada kepepet. Menang apa kalahnya mah yang penting saya udah berantem. Jangan manas-manasin atuh Cep. Ini urusan aku masih Udel, Acep mau ditangkap sama aku. Yang nangkap Acep yang berat, bukan yang lain, ini mah punuk yang berat. Sebab dia mah ada punuknya. Tahan, ayo. Juragan di Pati Arjuna juga dilebay di Manggulawan daripada gua mati sia-sia. Apa juga dia Udah begini mah baru kerasa omongan orang tua ibu. Yang namanya hidup di alam dunia mah kita kudu banyak ilmu, banyak pengebisan. Sebab kata bapak, hidup di alam dunia mah boro-boro sifatnya masih hidupnya, udah matinya juga kalau yang namanya ilmu belum bisa nolong diri kita. Ya boleh jadi kita nggak kuat lawan Juragan Dipati Arjuna. Juragan Dipati Arjuna mah di mana-mana ada pedepokan, ada perguruan ilmu, di situ dia belajar. Kita mah ilmu apa tuh? Doa ya kita mah tiba punya doa makan yang Allahumma laka sumtu, Allahumma barik lana fima razaqtana. Emang Sut, ini mah kudu bapak, Pak, tolong saya, Pak, silakan saya, Pak. Bapak, tolong saya, Pak. Jangan nangis, kalau jangan nangis. Duduk, duduk. Ada apa dia? Jadi Juragan Dipati Arjuna maksa saya, Pak. Ini mah kudu bapak yang ngebelain saya. Jangan sampai kejadian saya dibawa ke kayangan, Pak. Saya masih mau dibuat tumbal. Emang bapak kudu tega, Pak. Namanya orang tua mah nggak mungkin kudu tega sama anak. Jadi bapak teh mau ngelawan sama Juragan Dipati Arjuna, ngelawan juga nggak mungkin. Dari apa sebab? Iya, umpama bapak kuat ngelawan Juragan Dipati Arjuna, mundur kalahnya Juragan Dipati Arjuna, pasti dia minta bantuan sama saudaranya. Juragan Bratasena, Juragan Nakula, Juragan Sadewa, Juragan Anterja, Juragan Abimanyu, mual habis-habis berantem. Terus mati ngurung siapa? Udah dulu, udah. Udah dulu, jangan nangis dulu. Bapak punya bekal buat anak, cuman kalau belum nyampe di tempat yang sepi, nggak ada yang lihat si Udel, jangan dibuka itu bekal. Bekal apaan sih, Pak? Ada. Lari sekenceng-kencengnya biar singkel asal orang kecekel. Omongan dalam zaman dulu itu. Apalagi deh? Tunggu. Nih ada bekal buat anak. Kantongin, kantongin. Apa sih, Pak? Kantongin mah kantongin aja dulu. Jangan dilihat dulu, sebab kalau dilihat di jalanan, wah, kalau belum nyampe di tempatnya mah jangan dilihat. Siapa tuh bapak? Kalau gitu saya permisi. Dawala, lari, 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 lari. Kakang Semar, mana si Dawala barusan pisan lari, nyampe kali di bulog mah. Kalau gitu Dawala teh mau nantangin pada Arjuna, nyampe kali karena udah di PU mana. Oh, udah lewat, hampir nyampe ke Buaran juragan. Bakal dikejar terus Dawala, bangsat. Sebelum ketangkap Dawala, aku gak bakal balik ke Bandung. Lari anak, lari, lari, lari. Juragan mau bener, bekalnya apaan sih? Bekal dari bapak begitu kita lihat kudu di mamah, kudu ditelen. Rambut man, rambut dua lembar ini man. Kalau rambut atas, kalau rambut bawah kita lagi telen, ih. Emang, cuman ini beda man, rambut atas sama rambut bawah. Ini mah rambut rada lurus ongkor, rada keputih-putihan. Kalau rambut bawah apa rada ikal. Rambut bawah biarin gua makan. Dawala memakan pemberian Semar, yaitu rambut Semar, karena rasa kepepet akhirnya dimakan. Rambutnya Semar ditelan pada si Dawala. Dawala menurut cerita, Dawala makan rambut Semar cangklik malih warna datia raksasa merah gede. Jadi gede, jadi besar.